Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg thiab tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Hnub no ces kuv yuav rov los muab zaj dab neeg uas Nkauj See thiab Nuj Txeeg nkawd zaj dab neeg coj los piav rau peb sawv daws mloog txuas ntxiv. Txij ntua li hnub uas Nkauj See mus yuav Yeej Koob lawm ces Nuj Txeeg twb tsis paub hais tias Nkauj See twb pais yuav txiv lawm. Nyob rau tag kis ntawd ces Nuj Txeeg so rau nram Nuj Txeeg ib tug txheeb ze lub tsev. Nuj Txeeg thiaj li sawv kev tsees thaum noj tshais tag lub hnub tawm tuaj, tuaj pais txog rau pem Nkauj See lawv lub tsev, ua cas vaj tsev ntsiag twb to, tsis pom Nkauj See niam thiab Nkauj See txiv lawm. Kuj tsis pom Nkauj See nyob rau qab vaj tsib taug los yog nyob rau qhov twg li. Nuj Txeeg txawm xav hais tias ua cas nag hmo twb tseem mus dhia pob ua ke rau tim tshav pob, cas tag kis no xwb vaj tsev nyob ntsiag twb to, es Nkauj See txawm siv mus dua twg lawm ne? Nws sawv sawv tos tos ua cas tsis pom Nkauj See los, tsis pom Nkauj See niam Nkauj See txiv li. Nws txawm los ntsaum ntawm Nkauj See lawv lub hauv paus txiv duaj, tos ntev ntev ces twb nyob rau qhov hais tias tav su lawm. Ces mam li pom Nkauj See niam taug kev puag nram qab zog los. Nuj Txeeg ntsia ua cas Nkauj See niam lub ntsej muag ntshau ntshau, qhov muag liab ploog cuag nkaus li Nkauj See niam nyuam qhuav quaj quaj tag, thiaj tos tos Nkauj See niam los txog. Nuj Txeeg thiaj hais rau Nkauj See niam hais tias, Niam tais, ua cas tag kis no kuv tuaj coj Nkauj See nrog kuv mus dhia pob tim tshav pob no, cas kuv tuaj txog tsis pom nej tag li lawm, es nej mus dab tsi lawm os? Cas ho tsis pom Nkauj See thiab? Niam tais tig mus ntsia Nuj Txeeg ces niam tais lub kua muag rov poob. Nuj Txeeg thiaj hais rau niam tais hais tias, Niam tais, muaj dab tsi qhia kuv mas, cas koj ho yuav quaj luaj li? Nkauj See niam thiaj hais rau Nuj Txeeg hais tias, Me tub, kuv tus me ntxhais neb niam sib tham los tau ntau niaj ntev xyoo, es koj tsis hlub kuv tus ntxhais tiag los cas koj tsis coj kuv tus ntxhais mus nrog koj nyob? Es nag hmo lawv twb tuaj muab kuv tus me ntxhais coj mus lawm, kuv nyuam qhuav mus xa kuv tus me ntxhais mus tsev los. Nuj Txeeg hnov zoj li ntawd ces Nuj Txeeg thaub zoj ob peb ruam, lub cev muag ntha. Nuj Txeeg tsis ntseeg hais tias Nkauj See twb mus yuav txiv lawm. Nuj Txeeg thiaj rov nug Nkauj See niam hais tias, Niam tais, koj hais tiag los dag? Kuv yeej tsis ntseeg li os, nag hmo Nkauj See wb tseem mus dhia pob ua ke, wb tseem hais lus luag ntxhi li qub, es wb tsuas tos lub tsiab peb caug no xaus kuv twb yuav coj Nkauj See mus nrog kuv nyob lawm. Kuv tsis ntseeg li os, uas yog Nkauj See nej mus teb lawm xwb. Nkauj See niam thiaj hais rau Nuj Txeeg hais tias, Me tub, kuv tus me ntxhais Nkauj See mus yuav txiv lawm tiag tiag li os. Koj niam tham tham los koj tsis yuav ces zaum no ces koj yuav tsis tau kuv tus me ntxhais lawm os. Es koj ua ib siab koj rov qab mus tsev mog. Los yog koj ho xav hais tias hluas nkauj hauv zos no tshuav coob tshuav ntau, es koj ho xav tham leej twg los yog koj ho xav nrhiav dua ib tug los hloov kuv tus me ntxhais chaw no los koj yeej meem mus nrhiav os. Kuv tus me ntxhais ces niam hla dhau plaws koj txiv wb lub taw rooj mus lawm ces yuav tsis muaj hnub rov qab los lawm os. Nuj Txeeg tsis teb Nkauj See niam lawm. Nuj Txeeg lub kua muag ntws tawv to, mob Nuj Txeeg lub siab heev. Ntseeg tsis tau hais tias ua cas Nkauj See ho mus yuav tau txiv. Nkawd twb cog lus ruaj khov, ib leeg twb txaus siab rau ib leeg, ua cas Nkauj See tseem ho khiav mus yuav txiv lawm thiab, ua rau Nuj Txeeg mob siab chim siab. Nuj Txeeg thiaj li zaum ntua hauv av, nyo hau nyem tsis hais lus. Lub kua muag ces ntws sib laub sib lug xwb vim txoj kev mob. Nkauj See niam los quaj quaj vim hais tias dab laug tus me tub thiab Nkauj See nkawd tsis tau muaj kev hlub, nim ntshai ruj rwg tsam Nkauj See mus Nkauj See tsis hlub dab laug tus tub, los nim ho ntshai tsam dab laug tus tub lam muab Nkauj See zawj mus los tsam tsis muaj siab hlub Nkauj See thiab. Nim xav rau sab twg seem twg los leej niam nim txhawj tsis paub hais li cas li. Ces Nkauj See niam cia li mus hauv tsev lawm, tshuav Nuj Txeeg ib leeg nyob rau nram qab kha. Nuj Txeeg quaj quaj ib ntsis hov ntev loo ces Nuj Txeeg mam li sawv mus ib tug qeb dob qeb de lawm. Nuj Txeeg niam tsis xav tig los ntsia Nkauj See lawv lub zos li. Nuj Txeeg nqa tau ob ce khaub ncaws tuaj hloov rau nram tus txheeb ze lub tsev los Nuj Txeeg yeej tsis xav mus nqa khaub ncaws li lawm. Nuj Txeeg cia taug txoj ncauj ke rov los mus rau Nuj Txeeg lub zos. Nuj Txeeg nim los mus es nim txoj kev nim ntuj deb kev ncua ntev los Nuj Txeeg tsis nco qab los, tsis nco qab so, tos nco ces twb los txog tsev lawm. Los txog, Nuj Txeeg niam thiab Nuj Txeeg txiv nkawd nyob hauv tsev. Nuj Txeeg niam thiaj hais rau Nuj Txeeg hais tias, Me tub, koj twb hais tias deb deb koj mus nrog hluas nkauj pov pob xaus pob es koj los koj yuav coj nyab los no ne, ua cas twb tsis tau xaus lub tsiab peb caug es koj txawm siv los lawm os? Nuj Txeeg tig mus ntsia Nuj Txeeg niam, Nuj Txeeg thiaj li qawm lias Nuj Txeeg niam, tso tag nrho nws lub zog rau nws niam, tsa loo lub suab quaj thiaj hais rau nws niam hais tias, Kuv niam, Nkauj See twb mus yuav txiv lawm os, es Nkauj See twb tsis tos kuv. Yog kuv ntxov paub tias Nkauj See yuav mus yuav txiv, ces kuv twb coj Nkauj See nrog kuv los lawm. Nuj Txeeg niam thiaj hais rau Nuj Txeeg tias, Me tub, dag los tiag na, es neb twb sib tham ntev ntev, nws kuj tsis muaj hluas nraug kab es ua cas nws ho yuav muab kuv tus me tub tso tseg lawm thiab? Nws hais tias nws tsis muaj no, tab sis no nws niam hais tias yog dab laug tus tub tuaj zij mus lawm xwb no. Es kuv niam, zaum no ces kuv tsis tau tus neeg kuv hlub lawm ces kuv yuav tsis yuav poj niam lawm os. Nuj Txeeg hais li rau Nuj Txeeg niam tag ces Nuj Txeeg cia li mus hauv tsev. Nim mus qhau hlo lub cev pw los tsis tuaj tus dab ntub, niam maub ib hnub ib hmo mam li los txog tsev los cas twb tsis hnov sab, vim hnov lub siab mob xwb. Nim los pw lub kua muag ntxom ntxiag hauv ncoo los nim tsis zoo lub siab. Nuj Txeeg niam nyob zoo li tus tuag los siav tsis tu. Nuj Txeeg pheej quaj pheej nyob li ntawd los tau ob peb hnub tom qab, ces Nuj Txeeg txawm cia li qaug txaj sawv noj tsis tau ib lub mov li. Nuj Txeeg niam thiab Nuj Txeeg txiv nkawd txhawj txhawj txog Nuj Txeeg heev, nkawd thiaj li mus hu tau ib tug txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb saib Nuj Txeeg tag los Nuj Txeeg yeej noj tsis tau mov li thiab. Nuj Txeeg niam nim hais rau Nuj Txeeg hais tias, Me tub, koj niam los pw tau npaum li no hnub es koj twb noj tsis tau mov. Kuv nim nrhiav neeb nrhiav yaig saib koj los nim tsis yog koj raug dab, es saib tag kho tag es koj yuav nquag, es nim yog koj mob siab rau koj txoj kev hlub xwb. Es me tub, kuv tsis paub ua li cas pab koj lawm es koj yuav sawv los pab koj tus kheej. Koj yuav tsum xav hais tias yog koj tsis noj mov koj tsis muaj zog, es tsam muaj ib hnub twg koj txoj sia plam plaws lawm, es thaum ntawd koj yuav ua cas rov mus ntsib tau tus neeg koj hlub lawm os? Yog tias koj yeej yuav tos kom tau Nkauj See, txawm lub hnub nyoog yuav ntev npaum li cas los koj yeej tsis muaj siab hlub leej twg lawm, ces koj cia li sawv tsees los noj mov, es koj txiv wb yeej tsis yuam koj yuav nyab. Sawv tsees los noj mov kom koj muaj zog, es koj thiaj tos tau koj tus hluas nkauj rov qab los. Nws niam mus yuav tau ib tug neeg nws tsis hlub, ces tej zaum nws tsis tu siab hlub luag ces ntshe luag kuj yuav tsis hlub nws thiab. Nyaj muaj ib hnub nws yeej yuav rov los, es kuv me tub sawv tsees los noj mov, hnub twg nws tus hluas nkauj los nws thiaj li sawv kev taus mus saib mus coj nws tus hluas nkauj los nrog nws nyob. Nuj Txeeg niam mloog nws niam hais hais ib tav su lus rau nws tag, ces zoo nkaus nws xav xav, nws txawm cia li tsis qaug lub zog heev lawm. Nws xav xav, nws xav zoj hais tias yog nws tuag, ces ntshe yuav tag nrho ib sim nws tsis ntsib nws tus hluas nkauj. Yog nws tswj nws txoj sia nyob ces tej zaum muaj ib hnub twg lub ntuj tsis qee nkawd tseem yuav sib ntsib. Ces Nuj Txeeg thiaj li maj mam sawv thiab hais rau nws niam hais tias, Niam, yog li ces koj mus ua ib qho kua dis rau kuv noj, saib kuv puas noj tau. Nws niam so kiag lub kua muag sawv kev tsees mus ua kiag ib qho mov kua dis. Ces ua ke zoo siab hais tias tsuas yog muaj nws tus tub nyob xwb, txawm yuav nyab thiab tsis yuav nyab los tsis ua li cas li. Nws yog tus neeg yus hlub lawm tiag ces nim mob yus lub siab heev li os. Nuj Txeeg niam thiaj ua tau ib qho mov los rau Nuj Txeeg noj. Nuj Txeeg yoo tau ntau ntau hnub lawm ces Nuj Txeeg twb noj tsis tau. Noj ib qho me me xwb los niam cuag nkaus li twb noj ntau ntau lawm, vim ob peb hnub dhau los no ces Nuj Txeeg yeej tsis muaj ib lub mov poob cev li. Es Nuj Txeeg niam twb zoo zoo siab. Los tau ob peb hnub tom qab ntxiv ces Nuj Txeeg kuj sawv tau mus ncig qab vaj tsib taug. Ntes hnub zuj zus los ces Nuj Txeeg rov muaj zog, Nuj Txeeg rov mus ua tau liaj tau teb, mus pab tau kwv tau tij lawm thiab. Nuj Txeeg ua lub neej zoo li ntawd los tau ib lub xyoos. Nyob rau xyoo tom qab ntawd ces Nuj Txeeg txiv thiaj hais rau Nuj Txeeg hais tias, Me tub, es koj txawm tsis npaj mus nrhiav nyab li los cas na? Twb tau ib lub xyoos no es koj tus hluas nkauj twb mus ua lub neej ntsiag moo to lawm, es twb tsis hnov ib qho xov hais tias nws ua neej tsis zoo los yog zoo li cas li. Ua ib siab os mog, ua ib siab es mus yuav nyab los pab koj niam wb, es yuav ib tug poj niam los nrog koj nyob kom koj ho muaj lub neej, es yus thiaj li xav khwv os. Ib phom hluas nraug nrog koj es luag twb muaj neej tag, me tub me nyuam puv vaj puv tsev lawm es tshuav koj ib leeg xwb. Koj mus nrhiav nyab os mog, mus yos seb tej zaum yeej tseem tshuav ib tug neeg uas ntxim koj siab thiab os. Koj twb tsis tau mus yos es koj pheej xav hais tias thiaj tag rau tus neeg koj hlub lawm no, tab sis tshuav coob coob leej ntau tus ntxhais li es koj kav tsij mus nrhiav. Kuv ntseeg tau tias koj yeej yuav tsum nrhiav tau tus uas koj nyiam thiab koj hlub xwb os me tub. Los Nuj Txeeg yeej tsis teb Nuj Txeeg txiv li, vim Nuj Txeeg txoj kev mob rau tus neeg Nuj Txeeg hlub twb tsis tau zoo. Nim lam nyob hais lo lus luag ntxhi los lub siab tseem mob mob. Xav txog tus hluas nkauj thaum twg ces lub kua muag tseem ntws los. Nuj Txeeg nyob ntsiag loo ib ntsis, Nuj Txeeg thiaj hais rau Nuj Txeeg txiv hais tias, Txiv, cia nyob nyob tso, kuv twb tsis tau npaj siab yuav nrhiav dua ib tug tshiab. Kuv kuj tsis tau xav qhib siab nrhiav dua ib tug hluas nkauj, es tsam kuv lam mus tham los kuv lub siab twb tsis nyob ntawm luag. Es cia ib ntus kom ntev zog tso, kuv lub siab tus zog kuv mam li mus nrhiav os. Los tau ob lub xyoo tom qab ces Nuj Txeeg thiaj li sawv kev tseem mus nrhiav nyab. Nim tos tos npaum li cas los Nkauj See niam mus ua lub neej ntsiag moo to lawm tiag, nim tsis hnov ib tsab xov qhov twg los lawm, ces ntshe Nkauj See yeej yuav tsis los lawm. Thiab niam xav zoj tias ntshe Nkauj See mus tau Nkauj See txij Nkauj See nkawm, es lawv nyiam raug Nkauj See lawm ces nyaj lawv yuav hlub Nkauj See, Nkauj See thiaj li mus ua lub neej ntsiag moo to. Xyov yog tim txoj hmoo thiab los yog daim ntawv rub, ua cas nyob rau xyoo ntawd Nuj Txeeg sawv kev tseem mus nrhiav nyab, cas tseem mus ncaj kiag rau Nkauj See lawv lub zos thiab. Muaj ib hnub Nkauj See mus tom teb los, es ib kawm kav tsawb tuav ib tug me nyuam tes. Thaum ntawd ces Nkauj See tus me ab nyuam qhuav muaj li ib lub xyoos ntau tab tom txawj mus kev xwb. Nkauj See niam es ib kawm nra tuav rawv tus me tub txhais tes. Nkawd ib niam tub los tom teb los txog rau ntawm txoj kev tshuam uas tuaj puag tom Hmoob zos tuaj rau hauv lawv lub zos, ua cas txawm los ntsib Nuj Txeeg tuaj txog ntawd. Nuj Txeeg thiab Nkauj See nkawd txawm los nres sawv sib ntsia. Nuj Txeeg lub kua muag poob los cas ntsia Nkauj See lub kua muag niam ntws thiab. Nkauj See ntsia nruj nruj Nuj Txeeg los Nuj Txeeg niam sawv ntsees ntsees ntsia Nkauj See thiab. Nkauj See txawm hu ib los hais tias, Koj tuaj los? Nuj Txeeg txawm teb Nkauj See hais tias, Kuv tuaj. Kuv nim xav tias koj mus yuav txiv rau qhov twg lawm no, es yog koj los rau hauv lub zos no lawm los? Nkauj See thiaj teb Nuj Txeeg tias, Yog los mas, kuv los nyob rau hauv lub zos no lawm os, es koj yuav tuaj mus dab tsi os? Nuj Txeeg thiaj teb Nkauj See tias, Niam txij ntua hnub koj los mus ua koj lub neej lawm ces kuv nim nyob nrog txoj kev mob txoj kev nco koj tau npaum li no lub xyoo es hnub no kuv tseem sawv kev tuaj mus nrhiav nyab os. Ces Nkauj See thiaj teb Nuj Txeeg tias, Los yog li ntawd ces cov muam hauv zos no coob coob es koj mam li tuaj mus nrhiav seb puas muaj tus ntxim koj siab os. Nkauj See kuj ntshai ntshai tsam muaj neeg los pom Nkauj See ho tham lus nrog tej tug Hmoob ces lawv ho yuav mus hais li cas rau Nkauj See tus txiv, vim Nkauj See tus txiv twb tsis hlub Nkauj See li. Ces Nkauj See kuj tsis xav kom muaj plaub muaj ntug los yog nrov lub koob lub npe tsis zoo txog rau Nuj Txeeg. Ces Nkauj See cia li tuav tus me tub tes nkawd ib niam tub cia los mus tsev lawm. Nuj Txeeg txawm hu lawv qab kom Nkauj See tos nrog Nuj Txeeg tham ob peb los los Nkauj See yeej tsis teb. Nuj Txeeg kuj paub hais tias luag muaj luag ib lub neej, luag nyob muaj txij muaj nkawm, ces yus yuav nrog luag tham lus tsis tau lawm thiab. Nuj Txeeg txawm sawv ntsia ntsia Nkauj See twb los mus ib ncua hov deb lawm, Nuj Txeeg mam li los mus. Nuj Txeeg nim tuaj mus txog rau hauv lub zos, Nuj Txeeg thiaj li ncaj sim rau puag nram Nuj Txeeg tus muam. Tus muam no ces kuj yog ib tug muam kwv tij xwb, yog ib tug muam koom zej koom zos uas los yuav txiv nyob rau hauv Nkauj See lawv lub zos. Tsis muaj txheeb ze ces Nuj Txeeg lam mus thov so rau nram tus muam thiab yawm yij nkawd lub tsev. Nuj Txeeg tuaj mus txog ua cas yawm yij pom dab laug tuaj txog, yawm yij thiaj li hu coj dab laug los mus tsev. Ob tug thiaj los zaum tham tub taw. Yawm yij thiaj hais rau Nuj Txeeg hais tias, Dab laug, cas ntev tav no es koj mam tuaj txog koj muam wb os? Es koj lam tuaj saib wb xwb los koj yuav tuaj mus dab tsi na? Nuj Txeeg thiaj hais rau tus yawm yij tias, Yawm yij, kuv kuj txhob txwm lam tuaj saib neb thiab xav tuaj nrhiav seb puas muaj hluas nkauj tham na has. Tsis muaj txheeb ze qhov twg thiab ces kuv thiaj los so hauv neb no. Yawm yij thiaj hais rau Nuj Txeeg hais tias, Zoo siab kawg mas dab laug, tuaj ces los so koj muam wb os. No niam tsis muaj txheeb muaj ze li cas, wb twb yog koj txheeb koj ze ne, es twb yog koj muam yawm yij xwb es koj tseem mus so qhov twg na, kav tsij los so ntawm wb no xwb mas. Ces nkawd ib yawm yij yawm dab niam sib tham sib tham kev ua noj ua haus tag, Txeeg thiaj hais rau tus yawm yij hais tias, Es yawm yij, koj puas paub es no tus niam yeej koob nyob rau hauv nej lub zos no? Yawm yij thiaj tias, Ov, koj hais tus niam yeej koob pem hauv zos pem los? Kuv paub kawg mas. Es nws ho txheeb ze dab tsi ntawm koj? Nws tsis txheeb ze kuv os. Nws yog kuv ib tug qub Hmoob thaum ub wb tau sib tham txuas ncauj txuas lus me ntsis xwb os. Es kuv hnov hais tias los yuav txiv rau hauv nej lub zos no lawm no es kuv thiaj lam nug xwb. Os, yog li puas yog? Nws nyob rau puag pem hauv zos pem os. Es yog li ntawd nws los ua lub neej zoo li cas lawm thiab os? Yawm yij thiaj teb rau Nuj Txeeg hais tias, Me dab laug, hnov lawv hais tias tus niam yeej koob ntawm koj ces nws twb muaj zoo ib tug Hmoob lawm no, tab sis no peb tus txiv hlob koj nws tus tub txawm mus nyiam raug no, nkawd ib me kwv tij mus ua si txog tes cia mus muab zij los xwb no. Los txog ces tus niam ntxawm koj yeej tsis nyiam peb tus kwv koj li ces yeej tsis qhib siab hlub tus kwv, tsis hais lus rau tus kwv, tsis ua noj ua haus li ces los nyob tau yuav luag ib lub xyoos yeej tsis nrog tus txiv mus teb, tsis nrog niam pog txiv yawg mus ua noj ua haus li ces no tus kwv yeej koob ko chim siab ces nws cia mus tham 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 hluas nkauj ces nws cia mus yuav niam yau lawm tiag. Es nkawd kuj los muaj ib tug me nyuam lawm thiab os, tab sis txij thaum uas tus kwv yeej koob ko yuav niam yau ces nws cia li nrog niam yau ua neej xwb. Nws yeej tsis pab nkawd ib niam tub li, ua liaj ua teb los nws yeej tsis pab nkawd li ces yeej yog nkawd cia nrog niam pog txiv yawg ua liaj ua teb ua ke xwb hos. No nyob rau ntawm kwv yeej koob thiab nws tus niam yau nkawd ces nkawd ua nkawd teb, nkawd pw nkawd tom teb nkawd yeej tsis los tsev os. Ces thaum Nuj Txeeg hnov zoj Nkauj See lub neej zoo li no, ces Nuj Txeeg nim hnov rov mob Nuj Txeeg lub siab. Nuj Txeeg thiaj teb yawm yij hais tias, Yog li los, yog li kuj nrog hlub kawg yom, es ua cas lawv twb mus zej zej tau lawv ho tsis hlub thiab? Tej zaum nws tsis nrog lawv ua noj haus los vim nws tsis tau tham lawv, nws tsis tau nyiam lawv, ntshe nws thiaj tsis muaj siab mus khwv xwb. Ua cas yus twb nyiam raug luag tej ntxhais yus coj tau los yus tsis hlub ne yom? Xyov li thiab tiag, kuv kuj tseem xav li koj thiab tiag. Txawm lawv tsis nyiam yus los yus twb nyiam raug lawv ces yus ua zoo zoo rau lawv, muaj ib hnub twg tej zaum lawv los nyob nyob yug tub yug kiv ces nyaj lawv kuj yuav no txo lawv lub siab los hlub yus lawm thiab os. Tab sis mas xyov li tsis paub hais tus kwv no li tiag, nyuam qhuav los tau ib nyuag tog xyoo xwb ces tus kwv no cia mus tham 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 hluas nkauj ces cia li yuav niam yau xwb. Sij hawm luv tag npaum ntawd ntshe niam ntxawm los kuj tsis tau qhib siab hlub nws thiab ces nws cia li muaj kiag tus tshiab thiab ces niam ntxawm cia ua ib siab dai tus me nyuam xwb tiag. Nuj Txeeg niam hnov tus yawm yij tham tuj taws txog Nkauj See lub neej, Nuj Txeeg niam lam teb ua aws ua aws los niam mob khi rhe Nuj Txeeg lub siab. Nim los sib ncaim los tau ob lub xyoo lawm los Nuj Txeeg yeej tseem hlub Nkauj See heev. Nim tuaj pom dheev Nkauj See es hnov lub siab nim rov mob los cas tseem hnov tau ib qho xov tsis zoo txog Nkauj See lub neej thiab ces ua rau Nuj Txeeg rov hlub Nkauj See heev tshaj qub tuaj. Nyob rau hmo ntawd, ces tus yawm yij txawm coj Nuj Txeeg mus tham hluas nkauj, mus xauj ib tug dhau ib tug. Xauj tus los Nuj Txeeg tias Nuj Txeeg tsis nyiam, xauj tus los Nuj Txeeg tias Nuj Txeeg tsis nyiam. Mus xauj xauj txog rau puag pem hauv zos, ces Nuj Txeeg thiaj li mus pom tau ib tug hluas nkauj nyob ze ze rau pem hauv zos pem ko. Nws kuj tsis zoo nkauj luaj twg, tab sis zoo nkaus nws kuj xis yus nyiam me ntsis thiab. Ces Nuj Txeeg thiaj hais rau tus yawm yij hais tias, Ab yawm yij, ces koj mus koj tsev ua ntej os, kuv nrog tus hluas nkauj no hais lus ib ntsis kuv mam los. Au yawm yij, dab laug, cas wb tuaj puag nrad tuaj es koj niam xauj tus tag xauj tus koj tsis nyiam li, los txog tus no koj ho nyiam me ntsis los? Tus no zoo nkaus kuv nyiam me ntsis. Tab sis Nuj Txeeg nim hais li ntawd rau yawm yij los vim yog nyob rau tus hluas nkauj ntawd lub tsev es nim muaj tus neeg uas Nuj Txeeg hlub nyob rau hauv. Ces Nkauj See lawv txawm muaj ib tug muam hnub nyoog tab tom nyob li qhov 17 18 xyoo ntawd thiab. Nuj Txeeg thiaj los tos tos lawv noj hmo tag lawv twb mus pw lawm ces Nuj Txeeg thiaj li sawv los npuab rau ntawm tus muam lub phab ntsa, thiaj los khob khob thiab hu Nkauj See tus muam nrog nws tham. Cas nws tham nrog Nkauj See tus muam tham npaum li cas los nws lam hais lo lus xwb, hauv nws lub siab nim xav rawv txog Nkauj See hais tias, cas txhia niaj txhia zaus kuv tuaj npuab koj lub phab ntsa es kuv nrog koj hais lus, cas zaum no nim pom koj nyob rau hauv lub tsev nim los puab rau lub phab ntsa los ua cas nim twb tsis yog nrog koj hais lus es nim nrog ib tug Hmoob txawv txawv hais lus. Nyob rau hmo ntawd Nuj Txeeg thiab Nkauj See tus muam nkawd nim sib tham sib tham ib hmos, ces Nuj Txeeg thiaj hais rau Nkauj See tus muam hais tias, Kaj ntug es koj puas kam kuv nrog nej mus ua teb na? Nkauj See tus muam thiaj teb hais tias, Kam kawg lawm mas. Es yog li ces kaj ntug es koj tuaj nyob puag tim kev tshuam tim ko tos, kuv nyab wb tuaj es koj mam nrog wb mus teb os. Nuj Txeeg thiaj li sawv los mus tsev lawm. Nyob rau tag kis tom qab ntawd ces Nkauj See thiab Nkauj See tus muam nkawd txawm npaj tshais noj tag, txawm npaj su nkawd yuav tuaj mus teb. Nkawd ib hmos nyab tuaj mus txog rau puag tim kev tshuam ua cas pom Nuj Txeeg nyob tid, ua rau Nkauj See ntshai, xav zoj hais tias ua cas Nuj Txeeg ho nyob ntawd. Tsam ib ntsis tus muam nyob ntawd thiab es tus muam lam paub es teeb meem tuaj. Thaum nkawd tuaj mus txog ze ze ua cas tus muam txawm hu luag ntxhi hais tias, Nuj Txeeg, koj twb tuaj ua ntej lawm los? Kuv twb tuaj ua ntej lawm kawg. Neb tuaj lawm ces peb mus os. Ces Nkauj See tus muam thiab Nuj Txeeg nkawd txawm cia li ua ntej tham lus luag ntxhi lawm, ho tshuav Nkauj See thiab Nkauj See tus me tub nkawd lawv qab. Ces Nkauj See nim lawv qab ntsia Nuj Txeeg ua ntej, cas nim xav zoj tias cas nim tsis yog koj thiab kuv wb, es koj ua ntej kuv xav lawv qab, es koj lawv qab los kuv xav ua koj ntej. Es zaum no koj niam ua kuv ntej los koj niam tuav rawv lwm tus tes, es kuv nim lawv koj qab los kuv nim yog luag nyab, es kuv thiab koj wb twb tsis tau tuav tes hais lus luag ntxhi. Nkauj See nim ke mus ke so lub kua muag. Ua cas zaum no tus neeg yus hlub niam tuaj txog ntua yus lub zos, es tsis tham leej twg es tseem tuaj tham kiag yus tus muam hauv tsev thiab. Es yuav ua cas mob lub siab es yuav ua li cas sib ntsia. Lawv nim mus txog nram teb, ces Nkauj See coj Nkauj See tus me tub mus nyob rau pem tsev teb, ces Nkauj See txawm mus pib qab teb ua ntej. Nuj Txeeg thiab Nkauj See tus muam nkawd mam li lawv qab mus. Ua cas nkawd niam mus tham ib hnub, niam ke tham es thaum tus muam nyo hau mus dob nplej lawm ces Nuj Txeeg niam tsa loo taub hau tuaj ntsia Nkauj See. Nkauj See niam tig loo mus pom los Nkauj See niam tig loo rov qab nyo hau nyem, vim ntshai ntshai tsam tus muam pom es tus muam paub. Nkauj See niam tsis tau luag tsa hau mus ntsia, Nuj Txeeg niam ke tham lus nrog Nkauj See tus muam, niam ke sawv ntsug ntsia Nkauj See. Niam tsis yog Nkauj See thiaj mob, ho niam tsis yog Nuj Txeeg thiaj mob, es nkawd ob leeg niam tuaj sawv ua ke rau ib lub luag teb los nkawd niam hais tsis tau lus ua ke. Koj niam ntsia kuv, xav hais lus npaum li cas los hais tsis tau, kuv niam ntsia koj mob kuv lub siab npaum li cas. Xav muab koj khawm puag ib pliag los niam puag tsis tau. Niam xav tuav koj tes hais ib lo lus zoo lub siab los hais tsis tau, ua tsis tau li cas. Lawv thiaj li ua ua teb tsaus ntuj rov los tsev. Ces Nkauj See txawm mus txiav tau ib kawm kav tsawb los. Ces Nkauj See twb yuav ev kawm kav tsawb los no, tab sis Nuj Txeeg txawm hais tias, hais kom koj tus nyab muab nws kawm kav tsawb kuv ev os. Kuv yog txiv neej es kuv thiaj muaj zog, kawm kav tsawb hnyav hnyav es nws ev tsis tau. Nkauj See tus muam thiaj hais tias, nyab, yog li ces muab koj kawm kav tsawb rau Nuj Txeeg ev os. Es koj twb niaj hmo ev ces koj ho mus qhuav ib hmo. Ces Nkauj See thiaj li muab Nkauj See kawm kav tsawb txo pheeb rau ntawm lub txaj, Nuj Txeeg thiaj los ev kawm kav tsawb mus lawm. Nuj Txeeg thiab Nkauj See tus muam nkawd txawm ua ke ua ntej lawm. Nkauj See nim sawv tom lub tsev teb no ntsia es lub kua muag ntws sib laub sib lug, nrog txoj kev mob nrog txoj kev nco, los tseem nrog txoj kev khib hais tias ua cas tus neeg yus hlub cia li hais lus zoo luag ntxhwb ntxhi nrog lwm tus neeg rau yus ntsia. Cas nim xav npaum li cas los nim ua tsis tau li cas li. Nkauj See thiaj li tuav tus me tub tes, nkawd ib niam tub maj mam lawv qab. Tsam nkawd mus ze ces nkawd ib niam ib hluas nkauj hluas nraug nkawd tsis zoo tham lus thiab. Nim los mus txog ntua lub tsev, es nim los mus muab tej zom kav tsawb coj los tsuav tsuag tsuag nqa coj mus pub npua. Nuj Txeeg nim los nrog kiag Nkauj See tus muam nyob hauv tsev, los zaum ntawm ntug cub ntsia Nkauj See tus muam ua hmo. Ua cas tus neeg yus hlub nim los nyob nrog yus koom ib lub tsev los cas nim tsis yog yus tus, nim tsis zoo hais lus es nim nyob nrog txoj kev txhawj, txoj kev ntshai tsam ib ntsis tus txiv paub txog nkawd zaj dab neeg xwb. Nuj Txeeg thiaj li tuaj nrog Nkauj See tus muam ua tau ob hnub teb ces Nuj Txeeg rov qab mus tsev lawm. Txij thaum ntawd los ces ua rau Nkauj See tus muam cia li nco nco Nuj Txeeg lawm thiab. Nyob rau xyoo ntawd tag xyoo tom qab ces Nkauj See txawm li nqa Nkauj See cov qaib mus nram teb es Nkauj See txawm hais rau Nkauj See tus muam hais tias, no, koj nyob tsev koj pab niam nkawd ua tshais ua hmo pub tej tsiaj hauv tsev no, es kuv txawm los tsev los twb tsis muaj koj tus nus nrog kuv nyob thiab ces wb ob niam tub yuav mus nyob nram teb es wb yuav mus tu qaib, wb yuav mus tu npua nram teb es wb tsis los lawm. Zoo caij zoo nyoog no los wb li los ib ob hmos xwb os. Tus muam thiaj hais rau tus nyab hais tias, nyab, yog li tsam koj ib leeg xwb es koj puas tau luag? Kav chawj, kuv mam nrog koj mus teb, wb mam ua ke los tsev xwb mas. Tuaj heeb os, kuv tsis ntshai os, twb muaj me tub ua kuv luag lawm thiab kuv tsis ntshai. Ces Nkauj See txawm muab Nkauj See cov qaib txhos, es thov tus muam nrog xa. Nkawd niam xa ib hnub qaib xa ib hnub nra mus rau nram teb. Niam muab ib hnub coj los xa xa tej nra tag nrho rau nram teb ces Nkauj See cia li ua ib siab mus nyob nram teb lawm. Nyob rau xyoo ntawd muab tej qoob tej loo sau ces Nkauj See thiaj hais rau tus muam hais tias, Me tub, nyob nram teb no ntau xwb ces es ib txhia mus tsev xwb, tseg ib txhia nyob nram teb no, me tub wb thiaj tau noj. Nkauj See tus muam thiaj li hais tias, Ua li os nyab, es ib txhia mam tseg ib txhia rau me tub neb noj. Xyoo ntawd ces Nkauj See ua ib siab nyob nram teb xwb vim Nkauj See xav zoj hais tias los tsev los yuav los pom thiab los ntsia Nuj Txeeg thiab Nkauj See tus muam nkawd sib tham xwb ces mob mob Nkauj See lub siab li es Nkauj See tsis xav tim ntsej tim muag nrog Nuj Txeeg lawm. Nim los ua lub neej tau ob peb lub xyoos no es twb tsis pom Nuj Txeeg, es twb ua ib siab txoj kev mob es zoo yam li dab tsi es twb nploj zuj zus lawm. Los cas txij ntua hnub Nuj Txeeg rov tuaj txog rau Nkauj See lawv lub zos, ces txoj kev mob rov sawv tuaj ua rau Nkauj See tsis paub nyob tsis xav mus ua noj ua haus lawm. Nkauj See thiaj ua ib siab mus nyob rau nram teb kom thiaj tsis pom Nuj Txeeg, mus ua lub neej ntsiag moo to, tsis pom leej twg es thiaj tsis daus Nkauj See cov mob sawv lawm. Yam nyob rau tsiab peb caug xyoo ntawd Nuj Txeeg rov tuaj txog rau Nkauj See lawv lub zos. Cas tuaj txog es tuaj mus saib Nkauj See tus muam cas tsis pom Nkauj See lawm, tsuas tshuav Nkauj See tus muam xwb. Nuj Txeeg thiaj hais rau Nkauj See tus muam tias, Es koj tus tis nyab mus dab tsi lawm os, cas ho tsis pom nws? Kuv nyab es nyob rau thaum yuav luag muab cov qoob lub xyoo no ces kuv nyab twb mus nyob nram teb lawm. Nws hais tias kuv tus nus twb muaj dua ib tug niam twb tsis nrog nws nyob thiab ces nkawd ib niam tub nkawd yuav mus nyob nram teb tu qaib tu npua, laj laj es nra los pem tsev no li no. Nyab mus pw nram teb lawm es nyab twb mus nyob tau ob peb lub hlis no lawm, nyab twb yeej tsis los tsev lawm. Yog nyob hauv zej zog muaj noj muaj haus thiab kwv tij muaj chaw txias li cas no ces nyab kuj los thiab, yog hais tias no tsis muaj ces nyab yeej nyob nram teb xwb, nyab twb tsis los tsev. Cas tus neeg uas Nuj Txeeg hlub tsis nyob rau hauv lub tsev, ua rau Nuj Txeeg ces twb tsis xav nyob lawm thiab. Nuj Txeeg thiaj nrog tus muam tham tham tau ib hmos, ces ib tag hmo dua Nuj Txeeg thiaj hais rau Nkauj See tus muam hais tias, Koj txhob xav li cas, kuv yuav mus nram kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd. Kaj ntug yog hais tias kuv tsis nrog kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd mus teb no ces kuv mam los nrog koj mus teb os. Yog hais tias kuv ho mus lawm no ces no tej hnub kuv mam mus nrog koj ua ib hnub teb ua ke. Ces Nuj Txeeg thiaj li los mus nram Nuj Txeeg tus muam, los mus pw nrad. Hnub tom qab ces Nuj Txeeg kuj nrog Nuj Txeeg tus muam nkawd mus ua ib hnub teb ua ke. Hmo ntawd tsaus ntuj ces Nuj Txeeg thiaj hais rau tus muam nkawd hais tias, Kuv yuav mus tham hluas nkauj lawm, ib chim yog pom kuv los ces kuv mam los, yog tsis pom kuv los ces kuv so pem hluas nkauj tsev lawm. Tus yawm yij thiaj hais rau Nuj Txeeg hais tias, Ua li ntawd ces koj mus ib ntsis koj ho tsis so pem koj tus hluas nkauj tsev no ces ho los nram no, rov qab los nrog koj tus muam wb pw nram no. Hmo ntawd Nuj Txeeg sawv kev tuaj mus, es Nuj Txeeg twb tsis mus pem Nkauj See tus muam, Nuj Txeeg txawm cia li taug ko taw tuaj mus puag nram Nkauj See. Nws tuaj mus txog nram lub tsev teb ua cas tseem pom nplaim taws cig cig hauv tsev teb tuaj. Nkawd kuj muab xov lawm thiab tab sis lawv xov nruab xwb ces yeej pom pom nplaim taws nyob rau ntawm tej qhov nruab tej kis nruab tawm tuaj. Ua cas Nkauj See thiab me tub nkawd noj hmo tag nkawd twb ntxuav taw yuav mus pw. Nkawd tseem txhiab txhiab ko taw, cas txawm hnov ib lub suab hu nraum zoov tuaj hais tias, Nkauj See, qhib qhov rooj os. Nkauj See txawm ntshai zoj hais tias, Ub, cas twb ntev tas li no es tus txiv twb tsis tuaj txog Nkauj See ib zaug li, es ua cas ho muaj ib lub suab hu saum nraud, es zoo nkaus li twb tsis yog Nkauj See tus txiv thiab es ho yog leej twg. Nkauj See txawm ho muaj ntsis ntshai tsam ib ntsis yog cov neeg hauv zej zog leej twg xav ua lim hiam rau Nkauj See, vim lawv paub tias Nkauj See nkawd ib niam tub nkawd tuaj nyob nkawd nram teb xwb, tsam muaj neeg saib tsis taus ho lam tuaj ua dog ua dig rau Nkauj See. Ces Nkauj See yeej tsis teb li, txawm rov qab hu ib suab hais tias, Nkauj See, qhib qhov rooj os, kuv yog Nuj Txeeg xwb. Nkauj See thiaj li hnov zoj lub suab ua cas nim yog Nuj Txeeg tiag. Nkauj See thiaj teb rau Nuj Txeeg hais tias, Nuj Txeeg, koj tuaj dab tsi puag nram tej no? Nkauj See, kuv rov qab tuaj pem nej zos tab sis kuv tuaj txog es twb tsis pom koj, es kuv twb tsis xav nrog koj tus muam nyob thiab, kuv thiaj li nug koj tus muam es koj tus muam hais tias koj tuaj pw nram teb no lawm, kuv thiaj lawv qab tuaj. Nkauj See quaj quaj, Nkauj See thiaj hais rau Nuj Txeeg hais tias, Nuj Txeeg os Nuj Txeeg, koj thiab kuv wb es tsuas yog tau sib pom sib ntsia lawm xwb, wb txuas tsis tau lus ua ke lawm os, wb deb npaum li lub ntuj thiab daim av lawm. Es koj rov qab mus tsev, koj txhob tuaj, tsam ib ntsis kuv kwv kuv tij, kuv txij kuv nkawm paub, ces lawv yuav muab koj ua plaub ua ntug es kuv tsis xav kom qhov phem qhov tsis zoo poob rau koj. Nuj Txeeg nim hais rau Nkauj See tias, Koj qhib qhov rooj es kuv los nrog koj tham ib ob peb los, es yuav mus los kuv mam li mus. Koj nim ncaim kuv los tau npaum li no lub xyoo es kuv tshuav ntau ntau lo lus kuv twb tsis tau hais. Kuv tseem xav nrog koj tham, kuv tseem xav hais kom tag kuv tej lus rau koj, es kuv thiaj muaj lub siab mus khwv os. Nkauj See thiaj li qhib plho lub qhov rooj, pom dheev Nuj Txeeg uas yog tus neeg Nkauj See hlub nyob rau ntawd tiag. Nim xav qawm lias los cas nim tsis zoo li thaum ua nkauj ua nraug lawm. Es Nkauj See nim tig loo rov qab, Nuj Txeeg thiaj li cev loo tes puag nkaus Nkauj See rau Nuj Txeeg lub xub ntiag. Nkawd ob leeg kua muag nim ntws sib laub sib lug, koj quaj koj kuv quaj kuv. Nuj Txeeg nim hais rau Nkauj See hais tias, Nkauj See, kuv nim nco koj los tau npaum no lub xyoo. Kuv pom dheev koj hnub kuv tuaj txog tim nej lub ntug zos, kuv nim xav qawm lias koj rau kuv lub xub ntiag es qhia kuv txoj kev nco thiab txoj kev mob rau koj, los cas koj niam mus muaj ib tug txij nkawm lawm es kuv niam ua zaj twg los ua tsis tau. Es kuv nim nco koj tshaj plaws li, cia kuv puag koj ib pliag. Nkauj See muab Nuj Txeeg txhais tes dawj, Nkauj See thiaj hais rau Nuj Txeeg hais tias, Txhob ua li rau kuv os, kuv muaj txij muaj nkawm lawm. Txawm kuv txij kuv nkawm tsis hlub tsis nrog kuv nyob los kuv lub npe muaj txij muaj nkawm lawm es koj txhob ua li. Nkauj See thiaj li mus zaum tom ntug cub, Nuj Txeeg thiaj lawv liag qab los nrog Nkauj See zaum. Nuj Txeeg thiaj los hais rau Nkauj See hais tias, Kuv nco koj, kuv mob, kuv khuv xim koj hais tias ua cas kuv tsis xub yuav koj, es kuv cia li cia luag los muab koj zaj ntawm kuv mus lawm. Kuv nco koj heev, kuv niam tsis xav mus pib ib lub neej, niam tsis xav mus nrhiav ib tug hluas nkauj li os. Es koj tus txiv los twb tsis hlub koj, ua cas koj ho tsis nrauj koj tus txiv rov qab los? Txawm koj nqa lub npe yog ib zaug neeg muaj txiv los yog ib zaug poj nrauj los kuv yeej tsis xyeej. Kuv yeej txaus siab hlub koj. Kuv niam pom dheev koj thaum twg es koj tseem zoo nkaus li tus puag thaum kuv tuaj tham, es koj tseem nyob tom koj niam koj txiv lub tsev xwb. Nkauj See quaj quaj, Nkauj See thiaj hais rau Nuj Txeeg hais tias, Nuj Txeeg, ua cas wb niam muaj hmoo sib ntsib los wb niam tsis muaj hmoo los sib tau? Es ntshe daim ntawv pem ntuj los wb yeej nqa tsis tau daim ntawv txij ntawv nkawm, es kuv thiaj li tsis tau los ua koj tug, es koj thiaj tsis tau los ua kuv tug. Wb thiaj tau txoj kev mob los nyob sib nco li no xwb os. Nkawd niam sib tham sib tham txoj kev mob, sib tham txog nkawd txoj kev tu siab, txoj kev nkawd sib plam. Nkauj See nim hais rau Nuj Txeeg tias, Nuj Txeeg, kuv nim los tau luag es tsis yog tus neeg kuv hlub, kuv twb tsis xav los nrog luag khwv, tsis xav los nrog luag ua noj ua haus. Txawm luag muaj kiag ib tug niam yau lawm los kuv twb tsis khib es twb tsis hnov mob kuv lub siab, vim kuv yeej tsis tau nyiam tsis tau hlub luag. Kuv yuav rov qab los kuv yuav nqa ib lub tsis koob es kuv thiaj li tsis pom qab yuav nrauj los yog yuav rov qab. Kuv thiaj lam dai kuv tus me tub nyob. Sim neej no es kuv tsis tau koj lawm ces kuv ua ib siab ua ib tug poj ntsuam ciaj tsis muaj txiv li no. Nuj Txeeg nim qawm lias Nkauj See rau Nuj Txeeg lub xub ntiag. Txoj kev nco tau ob peb lub xyoos los no ces nim muab sau tag nrho coj los nthuav rau hmo no. Nkawd nim ua nkauj ua nraug zoo zoo dhau los lawm. Ces nyob rau hmo ntawd, Nuj Txeeg thiab Nkauj See nkawd thiaj rov pib nkawd txoj kev hlub txuas ntxiv mus. Niam muab tag nrho txoj kev mob txoj kev nco sau tag nrho coj los rau hmo ntawd. Hmo ntawd ces Nuj Txeeg nrog Nkauj See pw ib hmos nram teb, Nuj Txeeg twb tsis los tsev. Tag kis tom qab Nkauj See sawv ua tshais, Nkauj See thiaj hais rau Nuj Txeeg hais tias, twb yuav pom kev lawm, neeg zej zog yuav tuaj mus liaj mus teb es tsam lawv tuaj pom koj. Koj mus tsev os, koj mus tsev, koj txhob tuaj lawm nawb. Wb twb tham tag wb tej lus khuam siab khuam ntsws lawm es koj ua ib siab koj rov mus. Koj tseem muaj cai xaiv es koj kav tsij mus nrhiav kom tau tus neeg koj hlub. Koj tuag siab es koj thiaj xav hlub mus ib si. Koj kav tsij mus yuav ib tug poj niam los nrog koj nyob kom koj muaj lub neej, es koj thiaj khwv tau xwm teb xwm chaw. Koj niam koj txiv, koj kwv koj tij thiaj muaj lub chaw vam. Koj txhob nco txog kuv thiab koj txhob tuaj nrhiav kuv ib zaug ntxiv lawm os. Nuj Txeeg hais rau Nkauj See tias, kuv yeej tsis yuav poj niam li os Nkauj See. Txawm yuav tos ntev npaum li cas los kuv yuav tos kom txog ntua hnub koj rov qab los, es koj los yog kuv tus poj niam xwb. Txawm hnub ntawd koj twb laus lawm los kuv yeej laus lawm thiab. Es koj hais tias koj tsis phim kuv los kuv twb laus phim koj lawm thiab. Txog hnub ntawd kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob xwb os. Nkauj See thiab Nuj Txeeg nkawd sib tham sib tham ces Nuj Txeeg txawm los mus tsev lawm. Hnub ntawd Nkauj See ua ib hnub teb, Nkauj See nco nco txog Nuj Txeeg. Nuj Txeeg niam rov tuaj muab tau txoj kev hlub rau Nkauj See, ua rau Nkauj See txoj kev hlub puag thaum ub nrog Nuj Txeeg rov sawv tuaj, ua rau Nkauj See rov nco txog Nuj Txeeg heev dua qub tuaj thiab. Nkawd txoj kev hlub nim loj hlob zuj zus tuaj mus. Nuj Txeeg niam niaj hnub niaj hnub nyiag kev tuaj nrog Nkauj See nyob. Nkawd ua ntu zus los mus tau ib lub xyoo tom qab ces ua cas Nkauj See cov kwv tij txawm cia li mej tau hais tias Nkauj See tsis ncaj rau Nkauj See tus txiv lawm, ces lawv thiaj li tuaj zov thiab tuaj muab tau Nkauj See thiab Nuj Txeeg nkawd nram teb. Thaum no ces Nkauj See quaj npaum cas los pab tsis tau, ho Nuj Txeeg ces Nuj Txeeg nim tos Nkauj See los laus li no. Txawm hnub no lawv muab tau Nkauj See thiab Nuj Txeeg nkawd lawm los Nuj Txeeg tsuas ntshai hais tias tsam ib ntsis lawv ho ua phem rau Nkauj See xwb, ho Nuj Txeeg ces txawm lawv yuav ua cas los Nuj Txeeg tsis ntshai. Lawv nim tuaj muab Nkauj See thiab Nuj Txeeg nkawd pav tis qaib coj los mus tsev lawm. Ua cas coj los txog tsev, ces lawv thiaj li muab Nkauj See thiab Nuj Txeeg nkawd ntaus ntaus kawg. Nkauj See yog poj niam ces Nkauj See yog tus xub sab ua ntej, ho Nuj Txeeg yog txiv neej, ces Nuj Txeeg ib nyuag thev tau mob me ntsis, ces Nuj Txeeg twb tsis tau sab them thiab, los lawv ntaus lawm ces yeej sab sab kawg li. Thaum no kwv tij thiaj hais rau Yeej Koob hais tias, koj tus poj niam los koj twb tsis hlub, koj yuav tau koj tus niam yau, ces cuag nkaus li koj tus niam loj twb tsis muaj txiv lawm thiab. Nws thiaj li tham hluas nraug thiab ces koj cia li muab nrauj mus xwb, tsis yuav tus poj niam no lawm. Ces Yeej Koob los Yeej Koob kuj xav li ntawd thiab, vim tias nkawd los ua neej laus li no, Nkauj See yeej tsis nyiam tsis hlub Yeej Koob. Txawm Yeej Koob mus yuav kiag tau ib tug niam yau lawm los yoo zoo nkaus li yeej tsis khib Nkauj See. Nkauj See yeej tsis quav ntsej thiab yeej tsis hais ib lo lus li cas rau Yeej Koob li. Cov kwv tij muab Nuj Txeeg thiab Nkauj See nkawd ntaus sab sab ces kwv tij thiaj tso lus mus rau Nuj Txeeg niam thiab Nuj Txeeg txiv kom nqa nyiaj tuaj them rau cov kwv tij thiab tuaj ntxuav Yeej Koob ntsej muag. Ces Nuj Txeeg niam thiab Nuj Txeeg txiv nkawd thiaj nqa nyiaj tuaj them rau Yeej Koob lawv tag. Ces cov kwv tij thiaj li muab Nkauj See thiab Nuj Txeeg nkawd tso. Yeej Koob thiaj li muab Nkauj See nrauj lawm, tab sis tus tub ces lawv tsis pub nrog Nkauj See mus. Tus tub nrog niam yau thiab nrog Yeej Koob nkawd nyob. Txij thaum ntawd los ces Nkauj See rov qab los nrog Nkauj See niam thiab Nkauj See txiv nkawd nyob. Nuj Txeeg los mus tsev, Nuj Txeeg los mus kho kho Nuj Txeeg tej mob uas lawv muab Nuj Txeeg ntaus sab sab ntawd zoo. Nuj Txeeg thiaj hais rau Nuj Txeeg niam thiab Nuj Txeeg txiv hais tias, niam thiab txiv, kuv niam ua muaj kev txhaum loj tag npaum no los twb vim yog kuv txoj kev hlub rau Nkauj See xwb, es kuv yuav mus yuav Nkauj See los nrog kuv nyob. Nuj Txeeg niam thiab Nuj Txeeg txiv thiaj hais rau Nuj Txeeg hais tias, seb koj yuav yuav ces koj kuv yuav koj xwb a. Koj txiv wb niam hais koj hais tias kom koj mus nrhiav nyab los koj tsis mus. Koj niam ua teeb meem tshwm tag li no lawm ces yeej yog koj tso tsis tau Nkauj See tseg ces koj yuav yuav los koj mus yuav koj. Koj twb tsis yuav los nrog koj txiv wb nyob, koj yuav ua koj lub neej xwb ces koj yuav leej twg los koj yuav koj. Tau kev tso cai los ntawm Nuj Txeeg niam thiab Nuj Txeeg txiv ces Nuj Txeeg thiaj sawv kev tuaj mus coj nyab. Nuj Txeeg niam tuaj mus txog ntua rau puag tom Nkauj See lawv lub zos rov tuaj coj Nkauj See niam thiab Nkauj See txiv tus me ntxhais poj nrauj los nrog Nuj Txeeg nyob. Txij ntua hnub uas nkawd los sib tau nyob ua ke lawm ces Nkauj See thiab Nuj Txeeg nkawd rau rau siab los khwv rau nkawd lub neej. Txawm nkawd sib yuav lig lig sib tau, uas thaum nkawd twb laus laus lawm los nkawd tau tus neeg nkawd hlub lawm ces nkawd muaj muaj siab khwv. Nkawd niam ob leeg rau rau siab los pem nkawd lub neej, niam los yug muaj tub muaj ntxhais los ua lub neej luag ntxhi xwm teb xwm chaw lawm thiab. Es yog li no, kuv zaj dab neeg hais txog Nkauj See thiab Nuj Txeeg nkawd txoj kev hlub los yog nkawd zaj dab neeg ces kuv muab los xaus li no xwb os. Es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws uas nej pab pab raws kuv los txog rau lub sij hawm no thiab. Es peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug.